Muzeeyi naaba niinyenda enyama kwonka tinyine sente, niinyenda ompe eibanja ninza kushashura omu mwazyo waija aha baara. Ari ahi kora. Iwe ekiro tinku obu mbaire ndiho tinkureebire to togyeze n'abashaija barikurenga nka bana boona bakafutoza kuri enyima tibakuhaire empiiha? Abashaija tibampaire naanye mbahaire eibanja. Mbahaire eibanja. Muzeeyi kimuhe. Kimuhe. Muzeeyi se nayenda akanyama nayenda ak'eiri ikumi. Kandi hati iwe noyenda ki otarigira na ntakuhaire enyama iwe? Kasita tukagira tuti noguza enyama ngu eho. Enyama ngu eho n'abandi tibakaguzire enyama hati iwe noyenda ngu ogaruke otware enyama noyenda ngu ndagikuguza abandi ku baraije barye ki? Ogwo n'omururu. Hati okubaga endiijo okagireeta hanu nayo tukagiguma nitugigura. Nimuhurire mwana we, ndigayo, ndigayo nkwereke. Ndikuke sipiidi nkwereke. Ogwo n'omururu nigwo gurikukwita nigwo gurikukurya guti. Abandi hati eki oraakore ngu naayenda endiijo enyama twaba twamuguriza enyama, kwata enyama egyo ogimuteere omu kadeeya reero ku oraaheza omu baage niwe turaaheereza, niwe turaaguza abandi abaraije barikwenda enyama. Haza kiine ebishaju. Enyama naagireka. Enyama naagireka.